Хамағыр балалар, башқалар келіп еткенсе, әлі келе тұрғандар, бұл нендей дәріс екенін мен аңлатып кетейін. Біздің дәріс, ол курс писательского мастерства деп атала. Ядусы ұсталығы дәрісі болайынды. Ядусы ұсталығы дәрістері. Біз ошу дәрісте, бұл дәрістерде енді, әлігі күнде әкиет ядырға үйренебіз. Не үшін әкиет? Сүнки әкиет яды бойынса конкурс бара. Бұл конкурсты Өфі районының балалар ижады йорты һәм Башқұртстан Ядушылар Союзы менен бірлікте ойыштырғандар. Бұл конкурсқа һәм әкиеттерігізді 1 мартқа тиклим ебері алахағыд. Әгер де ошы біздің дәрістер де тыңлахағыд енді, бәлки сифатлырақ ядырхағыд, еңөсілер исемлігінде бұлыр әкиеттер ядырхағыд деп ашанабыз. Шуның үшін, бана башқұрт тіліндегі ұсталық дәрістерін мен алып барам. Мен Лилия Қайыпова, Лилия Хақмар болам, шағыра, драматург, журналист. Һәм рус тілінделі бара шулық дәрістер. Әгер де хев, ошлай тіләхәгіз, башқа дәрістерді кем ал барғанын қарарға, һәм таңларға, хев башқа клуб юных писателей и поэтов деп аталау бұл сайт, һәм ғыммен ошу проекттінде, шул проекттің сайтына инәхәгізді, регистрация өтәхәгіз, һәм ошу біздің ошу видео онлайн дәрістерді занятие тиһәкті болайынды, дәріс тиһәкті бола, онлайн конференция деп әйтәлер қайбірдерінде. Олар барғыла ұшылай онлайн рәуішті албарлы, һәм шуларҙың яҙмаһын һеҙ ҡарай алаһығыҙ, ҡабатлап ҡарай алаһығыҙ инде, теләгәндәр инде. Шуның өсөн беҙ нисә кем генә килһәләр, беҙ дәресебеҙҙе алып барабыҙ, иғтибар менән генә тыңлағыҙ. Ирина ҡайҙа юғалды ул? Ирина килгәйне ул. Бөгөнгө дәресебеҙ беҙҙең мин сихырсы дип атала. Бөгөн бик күңелле дәрес. Беҙ сихыр серҙәренә өйрәнәбеҙ һәм әҙерәк кенә үҙебеҙ ҙә сихырсы булып алабыҙ. Һеҙ әгәр аңлашылмаған урындар булһа, чатҡа яҙырһығыҙ һорауҙарығыҙҙа. Бөгөн әле мин бына дәрестеңде башлайым инде. Һеҙ беләһегеҙ, әкиәттә күп осраҡта, ғөмүмән әкиәттең иң төп тәғәйенләнеше ул кешеләрҙе серле, сихырлы бер илгә индереп алып китергә һәм шул илдә йөрөтөп алдан ниндәй маҡсат ҡуйылған, шул маҡсатҡа ирештергә геройҙарҙы һәм ғөмүмән әкиәттең нимә әйтергә теләгәнегеҙ ошо әкиәт менән шул һөҙөмтәгә алып барып еткергә. Бына беҙ үткән дәрестә бына үткәйнек, мин һеҙгә күрһәтеп кенә китәйем әле, хәтерегеҙгә төшөрөгөҙ. Бына ошо был һүрәттә әйбет, һеҙ күрәһегеҙ төрлө әкиәт геройҙарын. Бына ошо әкиәт геройҙары бына бында күренгән, бына бында һеҙ күрәһегеҙ төрлө, бына айыу ултыра әйбет, бына ҡарға, бына төлкө, шунан һуң бына теге итекле бесәй йөрөп ята әйбет, бына ҡуян микән ул, ҡуянға оҡшаған, шунан
Кызыл башлыклы кыз йөреп ята монда, красная шапочка. Мына монда хатта Карлсон да бар. Булар рус әкиятләреннән инде. Әмма барбер алар әкияттә. Ошо бөтә әкияттең геройдары ниндәй геройдар була? Мәсәлән, төп герой була һәм уга ярдәмче геройдар була. Буларда без үткән дәрестә без үттек бит. Бүгенге дәрестә ошо геройдарга кемдер һәм ничек ярдәм итәләр? Ошо геройдарның да максатка барып йетергә инде. Достигнуть цели дип әйтәйгәндә. Ошо һәр бер герой үзенең тәгаенләнеше бар бит. Предназначение. Ул герой нимәлер эшләргә тиеш һәм шул эште адагына тиклем алып барып йеткергә тиеш. Буның өчен төп геройның эргәһендә ярдәмче геройдар була динеге бит. Әмма шул гына йетмәй. Ярдәмче геройдар да була һәм тагыла төрле сихрлы, серле әйберләр була. Сихрлы әйберләр һәм ошо максатка тиз генә ирештерә торган серле кешеләр була, әйберләр була. Мына хәзер кемдер икән ул, ана шуны мин һеҙгә аңлатам инде. Улар тик әйберләр генә түгел. Мына ихтибар итегез. Улар бик күптәр, шул тиклем күптәр. Мына әкияттең герое кеше кыяфәтендә булырга мөмкин. Әкияттең сихрлы герое. Без бүген тик сихрлы геройдар турында гына һөйләйбез. Волшебный герой дибез инде. Бына төп герой күбрәк ул кеше, кадимге кеше кыяфәтендә була. Ул уга сихрлы сифаттар бик бирелмәй. Әмма уга сихрлы әйберләр бирелә, ярдәм итәргә инде. Ул әйберләр турында сак кына һуңгарак әйтәбез. Тагыла ошо әкияттең эсендә кеше кыяфәтендә йөрөй, әмма ул сихрлы кеше. Мына ничек дип әйтәм икән? Волшебное существо русча әйткәндә инде. Әмма ул кеше һымак була. Мына ошондайларны һез рус әкиятләреннән беләһегез бит. Мәсәлән, Кощей Бессмертный. Ул Кощей Бессмертный дигән кеше дип әйтәм икән инде ул ундай кеше юк бит инде йөр йөзендә. Әмма әкиятләрдә ул бар. Ул да ошо әкияткә ярдәм итә. Ошо әкияттең адагына тиклем теге йөкмәткеһен асырга ярдәм итә. Ул безнең башкорт халык әкиятләрендә ул Кощей Бессмертный теге хөлдәнән эшләнгән куркыныс карт итеп түгел, 100 яшәр аксакал карт итеп һанландырыла инде. Һәр бер халыктың үзенең әкиятләрендә уга якын булган образлар алына, якын булган. Мәсәлән, ул безнең башкорт халык әкиятләрендә, гомумән моны һез язһагыз бит, ул ондай теге Кощей Бессмертный һәм куркыныс образларда алмаска тырышыгыз. Ул безнең халык табигать балаһы, ул теге бик алай куркыныс әйберләрне бик язмаган инде электән дә. Менә ошо 1000 яшәр карт осрай бит. Рус әкиятләрендә ул Кощей Бессмертный кешеләрне үтерергә мөмкин, хатта үзен үтерһәләр дә ул кир үлмәй бит. 1000 яшәр карт инде ул күп осракта инде бөтә геройларга ла ярдәм итә. Ярдәм итә. Кайһы якка, менә мәсәлән, Урал батырда осрайда ул кайһы якка китергә икәнен әйтә бит инде. Уң якка китергәме, һул якка китергәме, кайда ниндәй ул оҙаҡ йәшәгән бит инде. Йөр йөҙөндә ниндәй ҡыҙыҡ әйберҙәр бар, шул турала һөйләй бит инде. Шунан хәҙер һеҙ беләһегеҙ, кешегә оҡшаған, мәҫәлән, рус әкиәтендә Баба Яга бит. Башҡорт әкиәтендә ул Мәскәй әбей. Бына айырмаһы ҙур, әлбиттә, ҙур ғына ул. Баба Яга рус әкиәтендә теге тауыҡ тәпәйле йорт эсендә йәшәй бит. Башҡорттарҙың Мәскәй әбейе урмандағы ябай ғына йортта йәшәй. Һәм ул Мәскәй әбей күберәк һүрәтләнә яуыз ролдә инде. Кешеләрҙе ашай торған. Мына ондай ул персонаж ысынында ер йөҙөндә юҡ бит инде. Ул әкиәттә генә бар. Ул
сихырлы персонаж дип атала инде. Шуннан һуң ней ниндәй бар әле ул? Иргәйел ҡарт, мәҫәлән, Иргәйел ҡарт. Һеҙ иҫләйһегеҙ, нейҙә Ҡамыр батыр әкиәтендә үҙе бер ҡарыш, һаҡалы 1000 ҡарыш тигән бер ҡарт булған бит. Бына ул ҡарт яуыз ролдә ҡатнаша инде бында. Ул сихырлы ҡарт. Ул кешеләргә һыу бирмәй йәшәгән яуыз персонаж бит инде бит. Ул мына шул яуызлыҡты һәм хәйләкәрлекте аңлата торған герой. Шунан һуң урыҫтарҙа бар мына мәҫәлән төрлө героик әкиәттәрҙә осрай инде. Мына Светогор, Святослав дигән шундай нейҙәр бит. Шундай геройҙар тием инде. Уларҙың да серҙәре бар. Улар көслө, иң беренсе. Кешелә булмаған көсө бар уларҙың. Богатырь тибеҙ инде, мына беҙ әйткәнсә инде. Русса әйтһәк инде. Ә беҙҙә, мәҫәлән, Алпамыша, Урал батыр, Ҡамыр батыр ҙа шул уҡ инде, Тау батыр. Мына мин бер әкиәт бар бында хәҙер миҫал итеп кенә әйтәм инде. Мына бер генә әкиәттә бит, Буҙансы батыр тигән әкиәттә бер ыңғай 5 батыр бында телгә алына. Мына исемдәрен генә тыңлағыҙ әле. Мин әйттем, әкиәттең геройҙары әллә ниндәй ҡатмарлы ауыр исемдәр түгел. Улар ниндәй эш башҡара, ниндәй функция башҡара, шуларҙы алалар ҙа шулай атайҙар бит инде. Мына мәҫәлән, Һыңараяҡ тигән бер персонаж бит. Ул уның сихыры шунда, ул бер генә аяҡлы булһа ла, ул шул тиклем шәп йүгерә. Шәп йүгерә торған. Мына киреһенсә бит инде бит. Шунан һуң ер тыңлар. Ерҙе тыңлай ҙа ятып, ул ер аҫтында, 7 ерҙең аҫтында нимә булғанын ишетә. Ҡолағы шәп ишетә бит. Уға шундай сихыр бирелгән. Шунан һуң күл уртлар. Ул бер күлде уртлай ҙа икенсе урынға алып барып ҡоя бит инде. Бына шундай сихыр бирелгән. Урман батыр. Урманды бер урындан икенсе урынға ағастарҙы күсереп йөрөй. Ул кеше уны эшләй алмай бит инде. Мына уға шундай көс бирелгән. Шунан Уҡйонар батыр. Мына ошолай һәр төрлө кешелә булмаған көстө алған персонаждар, улар да сихырлы персонаж дип атала. Шунан һуң тағы ла була билдәһеҙ йән эйәләре булған персонаждар. Уларҙы һеҙ бик яҡшы беләһегеҙ. Мәҫәлән, Аладдиндың хужаһы, Аладдиндың көршәгенән сыҡҡан ен тейбеҙ инде, джин. Шул көршәк эйәһе бит инде. Ул ысынында ер йөҙөндә ул юҡ. Ул да мына кеше уйлап сығарған, ҡасандыр кеше уйлап сығарған, әкиәтте барыбер кеше уйлап сығарған бит инде. Ул шундай сихырлы персонаж бит. Уларҙың бына үҙенсәлеге шунда, улар кем уның хужаһы була, шуны тыңлайҙар. Уларға бер ниндәй айырма юҡ, кем булһа ла. Һин, мәҫәлән, шул көршәкте тапһаң, ул ышҡып көршәкте йылтыратып шунан сыҡһа бит, ул һине лә тыңлаясаҡ. Бына шундай персонаждар. Улар яҡшы героймы, кире героймы, ыңғай героймы, береһен дә айырып тормайҙар. Кемдең ҡулына килеп эләгәләр, улар нимә тип әйтәләр, шуны эшләйҙәр. Мәҫәлән, рус халыҡ әкиәттәрендә беләһегеҙ, Ларец, һандыҡ эсенән сыҡҡан 2 кеше, двое из ларца әкиәтендә беләһегеҙҙер әле. Двое из ларца, улар нимә ҡушалар, кем нимә ҡуша, шуны эшләп тик йөрөйҙәр бит инде. Батша ҡушһа ла эшләйҙәр, ярлы кеше ҡушһа ла эшләйҙәр. Бына шундай персонаждар алар. Улар барыһына ла ярҙам итәләр инде. Шунан һуң өй эйәһе була, домовой. Уны ла берәүҙә күргәне юҡ бит. Ул сихырлы персонаж. Шунан һуң леший тиҙәр инде, урман эйәһе була. Шунан һуң һыу эйәһе, водяной ул һыу эйәһе була бит инде бит. Шунан һуң
тағыла деюдер була, деюдер, дива, рус әкиеттеринде олар дива дип аталалар, деюдер ибет. Дею зур теге албасты хамагырак инде. Кишнен зур, мәсәлән, мана йети дип ишеткәнегез бар бит инде. Урманда яшәй. Уны ошол теге дею дип әйтһәгез дә була инде. Шуга охшаган персонаж бит инде. Шуннан соң, мәсәлән, 6 башлык, 12 башлы яландар, яландар. Яки икенче төрле әйтһәгез, аждаһалар. Әмма күп әкияттердә аждаһалар күктән төшәләр. Мәсәлән, 6 башлы, 7 башлы яландар ердә кая эсендә яшәйдәр. Аждаһа ул күктән төшкән бер ян ияһе дип кабул ителә инде. Ул теге ут бөркеп торган, Змей Горыныч, менә русларда алһак инде, ут бөркеп тора бит инде авызынан. Уны тотуы бик кыен, чөнки ул осып йөри. Теге ниләр, яландар бик осмай бит инде, улар ердә генә булалар. Шулар бар. Менә мәсәлән, тагыла хайван кыяфәтендәге сихрлы геройдар була. Һез үзегезнең әкиятегездә уларны ла куллана аласыз. Мәсәлән, рус әкиятендә болан, алтын мөгезле болан бит, олень, золотые рога бит. Ул изге герой, һәр ердә лә ярдәм итеп йөри. Менә яңа ел әкияттәре китеп килә, күп осрай бит инде әле, нидә лә, телевизорда ла күрәһегез. Онда ана шул изге Кыш бабайды алып йөргән һәм башкаларга, бөтә кешеләргә лә яхшылык теләп йөргән матур герой бит инде. Ул да сихрлы. Уның ябай гына герой түгел, сихрлы герой. Шуннан Сивка, Бурка, Пегас, мәсәлән, ул безнең башкорт әкияттерендә Акбузат, канатлы толпар яки осып йөри торган. Аттың канаты булмай бит инде, бында канаты бар. Шуннан жар птица, ул безнең сәмере кош яки хомай кош безнең башкорт әкияттерендә. Шуннан алтын балык, менә золотая рыбка, беләһегез, ул йер йөзендә булмаган хайвандар бит инде. Шуннан тагыла икенче бер төркем бар. Кеше кулланган, көндә кулланып йөргән бер янһез әйберләр инде. Мәсәлән, менә һез беләһегез, менә бер әкият бит инде. Менә күрһәтәйм әле һезгә. Ой, кайда булды? Менә Йомыры йомгагым дигән әкияттән бер өлеше бит инде. Менә бала йомгакты уйнап ултыра. Ул үзенчә нимәлер уйлай, хыялланып ултыра бит инде. Һәм ошо йомгак тәгәрәп китәләр. Ул шуның артынан кызык эзләп сыгып китә бит инде. Һәм төрле мажараларга килеп юлга. Менә бу ошо йомгак, ул гомумән әкияттәрдә кулланыла торган әйберләр, күбеһе сынлап та тормышта ла серле әйберләр. Менә ул бала уйнап ултыра бит, ул әле ошо йомгактың эсендә бер нәмә бардыр дип уйлай бит, әле йомгак асылмаган бит инде. Ул эсендә нимәлер бар дип, ниндәйдер сер халган һымак уйлай бит инде. Шуннан яна тагыла ошо йомгактан менә сыгып китә бер йеп бит инде. Ул һәм ул да үзенә күрә серлелек өстәй. Димәк, ошо йеп буйлап барһаң, кайдалыр бер кызыкка барып сыгаһың дигән аңлата. Шуннан тагыла йомыр икмәк. Менә мин һезгә тагыла бер серле персонаж бит. Без сихр кулланабыз ондала. Икмәкте тәгәрәп икмәк төшүп китә бит инде. Ул да сихрдың бер төре. Шуннан тагыла без мәсәлән рус әкиятендә бар Дубинка, Самобойка. Ул безнең башкорт халык әкиятләрендә үзе тукмай торган сукмар. Ошол сукмарга әйттен һинең нимә эшләргә бит?
Ул үҙенән үҙе шул кемде кәрәк шуға һуға башлай бит инде. Ул да бик ҡыҙыҡлы сихырлы әйбер. Шунан тағы ла иң күп осраған әйбер бит, ул йәнһеҙ әйбер, ул сихырлы таяҡ. Сихырлы таяҡ йәки сихырлы үлән тип әйтһәк тә була инде ҡайһы бер әкиәттәрҙә. Үлән таяҡ ҡына түгел, үләндә шулай ҡуллана. Йәки ҡаурый, бер ҡауырһын тип әйтәйек инде. Бер ҡоштан төшөп ҡалған ҡауырһын. Улар барыһы ла ошо сихырҙы белдерәләр инде. Ошо сихырлы таяҡ менән нимә теләйһең, шуны эшләп була инде. Шул таяҡты ҡағылдырһаң, мәҫәлән, теге Золушканы иҫләһәгеҙ, теге фея, шул сихырлы таяғын тейгеҙҙе ниһенә, Золушканың кейеме теге батша ҡыҙҙары кейгән кейемгә әйләнә бит. Шунан үҙе йөрөй торған мейес, менә урыҫ әкиәттәрендә мейескә ята ла Иванушка дурачок тейбеҙ инде. Ул мейес үҙе китә бит инде. Ысынында тормошта үҙе йөрөй торған мейес булмай бит инде. Бында мейес йөрөп ята. Шунан һуң тапор самаруп тигәне бар, үҙе ҡырҡа торған балта инде. Мин һеҙгә теге рус әкиәттәренән дә әйтәм, сөнки һеҙ бер генә башҡорт әкиәттәрен генә ҡарамағыҙ, рус әкиәттәрен, башҡа халыҡтарҙың әкиәттәрендә лә ҡулланылған төрлө сихыр әйберҙәрен ҡуллана алаһығыҙ үҙегеҙҙең әкиәттәрегеҙҙә. Ул беҙҙең әкиәттәребеҙҙең йөкмәткеһен байыта ғына. Шунан хәҙер был әйберҙәр нимә өсөн ҡулланыла? Сөнки ошо әйберҙәр ярҙамында герой үҙе эшләй торған эште тиҙерәк эшләй. Тиҙ эшләтер өсөн. Сөнки әкиәттә яйлап, урманды ҡырҡып, тиҙ генә өй һалды тип әйтеп булмай бит инде, бер генә кеше өй һала алмай бит инде. Уның әгәр ҙә шундай ағасты ҡырҡа торған, тиҙ ҡырҡа торған балтаһы булһа, ул тиҙ генә өйҙө һалып ҡуя бит инде. Бына шуның өсөн кәрәк. Шунан һуң кешегә, атҡа бәйле төрлө әйберҙәр, мәҫәлән, балдаҡ, серле балдаҡ. Шул балдаҡты кейҙе ниһенә, кеше, мәҫәлән, көслө батырға әйләнә, йәки был Мәскәйәбей, мәҫәлән, шул балдаҡты кейһә, сибәр генә бер ҡыҙға әйләнә. Бына шундай кирегә әйләндерә торған әйберҙәр. Бер күренеште икенсе күренешкә әйләндерә торған. Шунан балдаҡ, шунан төрлө сихырлы феялар тип әйтәйем инде, шул ярҙам иткән, изге күңелле, мәҫәлән, 1000 йәшәр ҡартлар ҙа ошо геройҙарына 3 бөртөк үҙенең сәсен өҙөп бирәләр. Сәс, бына тылсымлы сәс була инде был. Шул сәсте яндырҙы ниһенә, мәҫәлән, ул кеше килә, уның янына килә, йәки ул нимә тип әйтә, шуны үтәй һәм ярҙам итә. Шулай бит. Шунан һуң тағы ла төрлө, мәҫәлән, Аҡбуҙат, ул гел генә ошо геройҙың эргәһендә йөрөй алмай бит инде. Шул йөрөмәгән ваҡытында Аҡбуҙатты юғалтмаһын өсөн минең 3 бөртөк ялымды ал дейбеҙ. Бына 3 бөртөк ял, ул сихыр элементы. Шул ялды әгәр ҙә алып өтһәң дә инде, яндырһаң, мин һинең яныңа килермен дейбеҙ. Йәки ул яндырғас бит инде, юғала бит инде. Ҡат-ҡат саҡырыр өсөн ҡайһы бер әкиәттәрҙә ошо ялды, мәҫәлән, минең үҙеңдең бармағыңа ура дейбеҙ инде. Шунан шул урау мәсьәләһендә бик ҡыҙыҡлы ғына әкиәттәр бар. Ҡайһы берҙә шул ураған ҡылды ысҡындырырға онота бит инде герой. Шунан ул аттың көсө әҙәйә лә ысҡындырмағас инде. Шул егет еңелә бит инде. Бына шундай әкиәттәр бар. Ул нимә эшләтергә икәнен, уныһын үҙегеҙ хәл итәһегеҙ. Әммә ошо мин һеҙгә әле һанап ҡына китәм инде. Ниндәй сихырлы әйберҙәр ҡулланыла ғөмүмән дөйөм алғанда әкиәттәрҙә. Мәҫәлән, үҙе йөрөй торған итек. Рус әкиәтендә
сапоги самохода. Ул геройды тиз генә кайдалар алып барып yetkерер өчен. Ана шуның өчен кирәк бит. Әлеге лә баягы һәр вакыт ошо эш хәрәкәттә тизләтү өчен кирәк. Шуннан соң үтә кешене үтә күрендерә торган башлык. Шапка-невидимка безнеңсә инде. Менә бездә шундай түбәтәйләр, түбәтәй дип тә атайлар аны, башлык дип тә атайлар. Шуларны куллана аласагыз. Кайдалар бер күренмәй генә, беленмәй генә, мәсәлән, батша һарайына инергә кирәк икән, нигә? Егеткә. Ул шул нигә киялә? Кешене үтә күрендерә торган түбәтәйдә, һәм ул шунда, тиз генә шунда инеп китә бит инде. Уны берәү дә күрмәй. Түбәтәй йөргәне генә бәлки күренәлер, әмма шулай инде. Менә шул ошо сихыр ярдәмендә менә шулай тиз генә ул үзенең максатына ирешә. Шуннан безнең нигә әкиятләрдә кайһы бердә кулланыла инде уен кораллары. Мәсәлән, курай. Ул курайга күп серле сер өстәгәндәр башкорт халык әкиятләрендә. Чөнки ул табигатьтән алынган һәм күп халыктар гомумән бөтенләй аңламайдар. Ул урманда үсеп утырган үләнде алып ничек көй сыгарга була дип, evet. Бына шул яһәттән ул бик күп серлелек өстәлгәндә һәм әкиятләргә лә шулай серле булып килеп ингән. Мәсәлән, нидә Камыр Батыр да булды бит әле ул. Курай калдырып китәлә, ошо курайдан кан тамһа, мин бәләгә тарган булырмын. Һин миңа ярдәмгә килерһең дип китә бит инде үзенең ике тугандарына, evet. Бына шуның шикелле ул теге үзеннән үзе улай булмый бит инде. Ул сихырлы курай. Ябай гына курай булһа, ул әйтеп теге бер ягынан кан тамып, бер ягынан һөт тамып тормай бит инде. Бына шулай. Шуннан соң төрле рус әкиятләрендә курай урынына улар гусли диләр инде уен кораллары, шан хәзгәрт кыз, төрле рашки була микән инде ул ничек булалар? Рожок кулланалар, evet. Ана теге көтү көткәндә уйнайдар бит. Ана шуны уйнаны һине, янәһелә сихырлы, серле кешеләр тиминде, төрле янияләре уның янына ярдәм итәргә ашыгалар. Бына шуның өчен кирәк ул. Шуннан соң гомумән дөнья көткәндә кирәк булган төрле кызыклы әйберләрне лә сихырлы итеп кулланып була. Мәсәлән, ковер-самолет, уны беләһегез. Уса торган баласт, evet. Баласты кемдер шунда йөргәндә, баласта инде. Әнә ул осмаска тиешәле ул. Мин әллә кайдан канат эзләп, самолет эзләп йөрмәйм әле. Минең менә коверымда басайым да осында китсен дип уйлаганда, шуннан ковер-самолет килеп сыккан, evet. Шуннан тагыла була скатерть-самобранка. Һәм беләһегез, ул күбрәк нидә осрай? Көнсыгыш әкиятләрендә дастархан диләр инде аны. Яйып кенә ебәрден һинең үзенең өстенә күп ризык, тиз генә ризык яйылып ултыра инде. Уны ашай торган ризык, асан ризык була ул, сихырлы түгел. Бында сихырлы, ашъяулык үзе сихырлы инде. Бына шулай, ул теге әлеге лә баягы герой асыгып китә бит инде йөри торгас. Уны кайдалар алып барып, шунда ашаны дип язып торганса, ошол ашъяулыкты яйды лә, ашаны тиһәң тиз генә бит инде, бер генә һөйләм була ла, шуның менән бөтәлә куя. Менә шуның өчен кирәк. Һәр осракта ла геройның төрле эш хәрәкәтләрен тизләтер өчен кирәк. Һәм бында тагыла уйланган кызык булһын өчен. Кызык. Ул теге ултырды ла ашаны гына түгел, шул ашъяулыкты яйгәс, шуның өстенә килеп сыкты ризык. Кызык бит инде. Шуннан соң сакма таш бар менә рус халык әкиятендә күбрәк инде ул. Рус әкиятләрендә менә солдаттар күбрәк куллана бит инде сакма ташты. Огнево, бына русча әйткәндә инде. Ул да сихырлы, серле әйбер бит. Сакма ташты сагып ебәрден һине, уга ярдәмчы килә бит инде әкиятте. Шуннан
Мәсәлән, таһтамалдар кулланылган серле таһтамалдар, шуннан көҙгөләр, сәғәттәр, көҙгө, серле көҙгөгә ҡараны һине. Ул нәйҙә, мына рус әкиәтендә лә бар, ул башҡорт әкиәтендә. Ҡайҙа кем йөрөгәнен күргән бит инде. Мына ул бөгөнгө көндә был бәлки бик актуаль түгелдер, әммә барыбер актуаль дип әйтергә була. Бөгөнгө көндәге беҙҙең ошо компьютерҙың экраны йәки телевизор экраны һымаҡ булған инде. Борон бит инде ул компьютерҙа, телевизорҙа булмаған. Әммә кешеләр шул ваҡытта уҡ 100 йыл, 1000 йыл хатта элек үк шуны күҙаллап дөрөҫ итеп әйтә алғандар. Әгәр ҙә һеҙ әле яҙған әкиәтегеҙҙә 1000 йылдан һуң нимә буласаҡ, шуны күҙ алдына килтереп әйтә алһағыҙ, ниндәй сихырлы әйберҙәр, ниндәй серле әйберҙәр, егет. Бына нисек ҡыҙыҡ буласаҡ. Һеҙ уйлап сығарған әйбер 1000 йылдан һуң ысынға аша тигән һүҙ бит инде. Бына уларҙың ошо көҙгөләре бына әле килеп ошо тормошҡа ашҡан. Шуның һандыҡ тураһында әйттем бит инде. Теге рустарҙа ла бар ундай әкиәттәр, башҡорттарҙа ла бар. Беҙҙә, мәҫәлән, бына теге үгәй ҡыҙ әкиәтендә һандыҡтың эсендә бер һандыҡта теге йыландар килеп сыға бит инде. Икенсе төрлө һандыҡта алтын, көмөш була бит инде. Ҡайһы бер әкиәттә ул һандыҡты астын һинән, ул бер туҡтаһыҙ ағып торған, килеп торған байлыҡ була бит инде. Ниндәйҙер серле һүҙ әйтеп туҡтатмайынса, ул япмайынса, ул туҡтамай бит инде. Шундай әкиәттәр ҙә бар. Шунан һуң тағы ла шул туҡтамай торған тигәндән инде серле көршәк, мәҫәлән, көн һайын һеҙ ҡулланып йөрөгән әйберҙәр бит инде. Көршәк теге бутҡа бешерә бит бер әкиәттә, рус әкиәтендә. Шул һүҙҙе каша стоп дип әйтмәйенсә, ул бутҡаны бешереүҙән туҡтамай бит инде. Үҙе бутҡа бешереп тик ултыра көршәге бит. Бына шундай серле көршәктәр була әкиәттәрҙә. Һеҙ уны үҙегеҙ уйлап сығараһығыҙ, ниндәй сере була һәм уны нисек ҡулланаһығыҙ. Уныһы бөтәһе лә һеҙҙән тора. Шунан һуң тағы ла тәбиғәттә менә урманда китеп бара икән ти, шунда осраған әйберҙәр, мәҫәлән, бәшмәк. Ушул бәшмәкте ул алып ҡулына өҙөп алды икән ти, йәки ашаны инде. Шунда уҡ ул, мәҫәлән, үҙе шул бәшмәккә әйләнә, мәҫәлән. Йәки икенсе бер донъяла, бәшмәк донъяһына килеп эләгә, мәҫәлән. Шунан һуң еләк, мәҫәлән, бер еләкте алып ҡаптын һине, ул бәлки ағыулы еләк булырға мөмкин. Һәм онда ул еләк был әлеге беҙҙең геройҙы, мәҫәлән, ул йоҡлатырға мөмкин, ебет. Ул шундай әкиәттәр бар. Иң күп осрағаны башҡорт һәм рус әкиәттәрендә лә алма, ебет, сихырлы алма. Алманы ни өсөн күп ҡулланғандар? Сөнки уның үҫеүе лә бына ҡурайҙы күп ҡулланалар тине бит, шуның шикелле. Алманың да ул бәләкәс кенә орлоҡтан, мин һеҙгә иң беренсе дәрестә күрһәттем бит. Уның орлоғо шундай бәләкәс кенә, үҙе ниндәй ҙур ағас булып үҫә. Һәм шундай тәмле ризыҡ бирә бит инде беҙгә ашарға. Ул кешеләр өсөн ана шул бәләкәс кенә әйберҙән нисек ҙур булыуы, ул шул тиклем теге мөғжизә булып ҡабул ителгән, бит. Бына шуның өсөн ул күп сихыр килеп ингән. Сихырлы элементтар булып килеп ингән әкиәттәргә. Мәҫәлән, ошо алманы ашай ҙа теге рус әкиәтендә, мәҫәлән, ул теге принцесса йоҡлап китә. Һәм ул ошо йоҡоһонан төп герой килеп уны ҡотҡармайынса, ул нитмәй. Ул кире килеп терелеп китмәй. Шулай бит? Бына ошондай төрлө ҡыҙыҡлы беҙҙең нейҙәр бар. Персонаждар
гына түгел, хатта ошо серле, сихырлы әйбердәр кулланырга кирәк әкиятте. Уларҙы бик күп кулланһағыҙ, әйбәт, күп кулланыгыҙ дип әйтмәйем мин. Бик күп кулланһағыҙ, ул һеҙ буталып китергә мөмкин. Әммә ошо төп геройығыҙға ярҙам итә торған бер нисә элементты дип әйтәйем инде, сихырлы, мөғжизәле элементты куллана алаһығыҙ. Ул, бына мин әйттем, хәҙер беҙ яңынан ҡабатлап китәйек әле дәресебеҙҙә. Иң беренсе сихырлы кешеләр, кеше ҡиәфәтендә, бына дейеү, аждаһалар тием бит инде, улар ярҙам итәләр. Шунан һуң көндә куллана торған әйберҙәр, йомғаҡ, бына шундай ниҙәр инде, теге йомор икмәк һымағыраҡ инде, үҙегеҙ уйлап сығараһығыҙ. Шунан һуң тағы ла бар тәбиғәттә осраған әйберҙәр, еләк, алма, бына шундай әйберҙәр. Һеҙҙең ғөмүмән эргәгеҙҙә ниндәй әйберҙәр бар, уларҙың барыһын да ҡуллана алаһығыҙ, әммә дөрөҫ итеп ҡулланығыҙ. Ошо һеҙ ҡулланған әйберҙәр, ебет, уларҙың сихырҙары ошо һеҙ яҙған әкиәттең геройҙарына ниндәйҙер эш эшләргә ярҙам итергә тейеш. Һеҙ иң беренсе шуны уйлағыҙ. Иң беренсе уйлайһығыҙ, ул нимә эшләргә тейеш. Иң алда сихырлы әйберҙе уйламайһығыҙ. Иң алда ошо герой нимә эшләргә тейеш әле ул. Шуны уйлайһығыҙ. Шунан һуң ғына һеҙ сихыр уйлай башлайһығыҙ. Ниндәй сихырлы әйбер ҡулланырға икән? Мәҫәлән, ошо герой бөгөн мына Өфөлә икән ти, иртәгә ул, мәҫәлән, Америкаға барып сығырға тейеш. Ул улай булмай бит инде. Ул барып етәлмәй. Иртәгә лә түгел, хатта 1 сәғәт эсендә барып етергә тейеш. Шунда барып етмәһә, ул эшен эшләй алмай. Шуның өсөн нимә эшләргә? Бына, мәҫәлән, үҙе йөрөй торған итек дип әйтәйек инде. Йәки ҡанатлы толпар мында. Бына шундайҙы уйлап сығараһығыҙ. Мин һеҙгә үҙем уйлап әйтмәйем, һеҙ үҙегеҙ уйлайһығыҙ, һеҙҙең әкиәтегеҙ бит ул. Бына шулайтып тиҙләтер өсөн, уның йөрөшөн тиҙләтер өсөн кәрәк. Киләһе дәресебеҙ беҙҙең буласаҡ 22 декабрҙә була. Ошолай уҡ сәғәт 6-ла һәм 8-дә 2 дәрес була. 8-дә саҡ ҡына өлкәнерәктәр өсөн, 6-ла әҙ генә бәләкәйерәк кластар өсөн. Шуға мин яйланҡырап һөйләйем быныһында. Һеҙ бит борон заманда тигән WhatsApp-тағы төркөмдән алалаһығыҙ саҡырыуҙы һәм шулай уҡ клуб юных писателей и поэтов тигән сайттың эсендә саҡырыу бар. Бына шулай бөгөн беҙ сихыр төрҙәре тураһында һөйләштек. Сихырҙы нисек ҡулланырға, сихырлы әйберҙәр ҙә була, кешеләр ҙә була. Уйлап сығарған һеҙҙең ер йөҙөндә булмаған йәниәләр лә булырға мөмкин. Ошо сихыр ролен үтәргә. Әкиәтегеҙгә мөғжизә өҫтәргә һәм сихыр өҫтәргә. Ярай, килеп тыңлаусыларға ҙур рәхмәт. Бына һуңлағандар бар инде. Ярай, һуңлағандар әле ишетеп өлгөрһәгеҙ, сәғәт 8-дә яңынан киләһегеҙ. Мин ошо һөйләгәндәремде әҙ генә өҫтән көрәп инде, унда өлкәнерәктәр өсөн һөйләйем, шәберәк итеп һөйләрмен. Сәғәт 8-дә, яраймы? Сәғәт 8-дә килерһегеҙ. Әлегә һау булып торығыҙ. Кемдәр килмәй 8-дә?